Ыскылаатка Ылдьаана ытырыыта Ыстыпааны ыстааныттан ытырбыт, Ыстыпаан ыксаабыт, ытыы-ытыы ыскамыайкаҕа ыттыбыт. Ылдьаана ытын ыҥыран ыҥыран ылбыт, ынаҕын ыйыппыт: «Ыстыпааны ытырбыккын, ылдьыгынаама, ыраах ыытыа» Били бэҕэһээ балтым Биэрэлээх баанньыктарыгар буочукаҕа бырахпыт бадарааннаах бачыыҥкабын, баарха бинчээкпин, буор буолбут бэрискиим буланнар буруйбун буруостаттылар, боруоста буораттылар. Таһараа Тамаралаах тыаҕастара, Таанньалаах, Туохталаах тиҥэһэлэрэ тохсу Тар тымныытыгар түүн таһыччы тахсан тугуччу тоҥон туралларын таарыйан тыллаабыппар Тамара тиэтийэн таһырдьа таапачканан таҕыста, Таня тэлгэһэҕэ күүбүлүнэн тэлээрдэ.